navuga yuko umuntu wese ku isi arafise ibanga ryiwe, juste gaera afise ibanga ryiwe, kanaka arafise ibanga ryiwe, kandi umuntu wese yakoze objectif, yakoze ikintu aba afise objectif yacu. Jirya video navuga ko nayifashe kugira ngo ibe souvenir. Video yarasohotse mwari babiri, mu nyuma turabona press conference ya Nice Sky, ariko wewe ntitwigeze tubona press conference muri hamwe. Kubera iki muri video mwari hamwe ariko umwe wese yisigura uko iyo gaturo? Ingorane zikiba satb yarampamagaye yarambwira mwana wanje ibi byabaye nibiki, ndamusigurira hama aranyumviriza arahera umunsi umwe wa kabiri, ariko umunsi wa gatatu ntibyakunze ko anyumviriza kuko benshi barakuze kuvuga ko ari buzz mwagize na Empire wanashaka ama publication kugira ngo mushobore kuba muri ko muratrendinga muri no mwanya, binavuga ko mwamwiganye imwe mu mabuzz yashoye kuba mu gihugu ca Tanzania. Kubavuga uko BAINTURO ubicuriki hamwe jo twosange jo mu gatondo tuvyibutse inyuma y'amezi 3 dusanze ari buzz. Niki kintu bwiye abarundi KIRIKOU yanditse ati kikiza ujinga nimureke kuzana ubuyi mu kabare, uwo mwishuri kiga bro? Hello boys and girls, hello bakunze mukubito, nizera ko meze fresh, urakubita umukubito kwa kurana kabari juste girl. Ndakubwira ati mu buzima iminsi yose iminsi yose kurondera iciza, kuko ikibico kizokwironderera. Biyando kamera kabari moba juste girl nkuko nabikubwiye ndi kuri mic. Twavuye muri studio none tuje kurondera amakuru, inkuru iri kuri trendinga mu gihugu cy'u Burundi, inkuru yababaje benshi, inkuru n'ubu iri kuratuma abakunzi b'u Burundi biyumvira ati mbega uno muzi kuva ukajaye, mbega iyi nkuru yoba ariyo uyu mwansi yayiteguye ninde, mbega iyi nkuru yoba ari beziho abarimvye ubundi bariko bajahe. Ni naho no musi twavuye aho turavuga tuti reka tugende kuraba BAINTURO umwana w'igihugu City boy nkuko akunze kuvyivugira. Muramuzi mu ndirimbo nyinshi zavumye, eka nizitaronse amahirwe zo kuvuma, ndazi hari abantu bazizi. Reka rero tumwegere kugira ngo ashobore kuduha umuco. Kwa kundani nkaba ndi kumwe na BAINTURO City boy. Vipi bro? Poa. Urameze bien? Ndashimira Imana kabisa. Ni BAINTURO ariko avuga amajambo menshi, inkuru nyinshi biriko biravugwa bihereye kuri video yashoye kubona neka muryamanye na Nice Sky mu bamenyesha amakuru basanzwe bakora kuri Wakala TV. Iranatera n'amajambo menshi bro. Ijambo rimwe kubera ikijya video bro, mbega yari fisi ntomberi yahe? Navuga yuko umuntu wese ku isi arafise ibanga ryiwe, juste gaera afise ibanga ryiwe, kanaka arafise ibanga ryiwe, kandi umuntu wese yakoze objectif, yakoze ikintu aba afise objectif yacu. Jirya video navuga ko nayifashe kugira ngo ibe souvenir yanje, iba kantu nibikiye nk'umugabo, iba kabanga kiwanje. Yego. Ati wagize ibakabanga. Ni BAINTURO ijya video yashoye gusohoka itangazwa na benshi, n'abantu benshi turabona nibuka ko nanakubaje teski iyi video nibiki ukavuga ati sije nayitanze. BAINTURO inkuru zijya video ngene yashoye gusohoka ko kabanga kawe kasohotse zirayobeye cyane, kubera iki gusohoka yasohotse gute BAINTURO? Icyambere kimwe kugira nsigure uburemere bw'ukuntu yambabaje ijya video gusohoka. Nice ndamuha agaciro kanini sana, maze imyaka myinshi cyane nkundana nawe, ambera nka mushikanje, ambera nka kuzine wanje, ambera nka mama wanje. Rero ndamuha icyubahiro kirenze kumwararaza. Rero byarashitse, sinzi wayisohoye ariko ategerezwa kumenyekana kuko nta kiri munsi y'izuba kitazoje hagaragara. Ijya video ifise 2 mois ihari, yari muri phone yanje, ahandi kaba muri laptop yanje ahantu hari top secret. Rero ndaconfusinga ahantu habiri muri aho ashobora kuba yarasohoke, ariko naronse indi menace y'umuntu andungikiye agafoto ambwira ati namye ndakwespiona kuva 2018 mugitangura gukundana n'uwo mukobwa, so niwagira fyo nzogasohora. Sinashatse kumwishura ariko narabonye yuko
ari zimwe muri menace nziza iyo umuntu babona ariko ariyungunganya arabe ko hari ico yo kwimarira. Tukiri ngaho nyene umuntu ari yumvira ati kugira umuntu abe ico yo kwimarira nta kabura imvo. Kugira umuntu iyo umuntu babonye atanguye kuronka ico yimarira bacagira abansi benshi nta kabura imvo. Wibaza ko uwo muntu yakubwiye yuko agiye gusohora vyinshi, nikiye kintu yakubwiye ko ukora nawe kugira ivyo bintu abisohora? Afise ikintu mufa bro? Agitangura kunyandikira nta n'ubunyarupfura yashizemo, yarantutse ibitutsi byinshi, arandika ibintu byinshi, arambwira mu majambo make nafashemo, yambwiye yuko kuva kera ataranyishimiye, aranyibutsa abagenzi banje bakera, ariko nguma nibaza igituma azi ubuzima bwanje adashaka kunyibwira, ariko ndiko ndamuraba ndabona ko menga sindamuzi, ariko nico gituma iyo ikintu kije nka attack urakiraba, uri umuntu ushishoza, urakiraba hanyuma munyu mukabaza ati uwe ukeneye iki. Rero naramwandikiye ntiyanyishura, nabaye ndamureka, ariko ntegezwa kumenya icyo yifuza, niba ari imbabazi ndazimusabe, niba ari kosa no naramukoreye ntiyacibuka ndamupfukamire ndamusaba imbabazi, kuko ibi bintu biba bishaka kunyanduza mu bantu. Ibintu nk'ibi ni ibintu biba bikomeye, urashobora mbere no guhanirwa n'icyaha cyitwa tentomers. Bentero umaze kubona ibintu nk'ivyo, nikiye kintu waciye ukora, ntiwatatse ubutungane bimaze kubuko, ho uriteguriye kwitwarira uwo muntu kuko ko yakwararaje? Imisi yose ikintu kiza nka menace uracitondera ukakiraba, ukaraba iyo kija, kandi nshimira n'abavuga abarezi kuko nibo batureze, nibo batuyobora. Umuntu kanaka nubashe cyane kandi byanyoheye, mbonye message yiwe anyandikiye arambwira ati muhungu w'igihugu ubona ibyo bintu byageze gute, yoba ari wewe canke byoba ari abantu bashaka kukugirira nabi. Turagerageza asigura kandi bananatwumvira, mbandanya nshimira kuko iyo umuntu ari umuvyeyi aba ari umuvyeyi, abanza gushishoza akaraba yuko kweri n'uyo muntu atubababaye, kuko nari mbabaye cyane gose, naragize shock ibintu nk'ibyo, ariko novuga yuko ibiri muri procedure kuko ibi ntabwo bishobora gupfa guhera, ntegerezwa kandi nzohemuka mbonye yuko ahantu hari ibintu byanje bitari byiza yuko hari save. Benshi barakuze kuvuga ko ari buzz mwagize na Empire, wanashaka ama publication kugira ngo mushobore kuba muri ko muratrendinga muri no mwanya, binavuga ko mwamwiganye imwe mu mabuzz yashoye kuba mu gihugu ca Tanzania. Kubavuga uko Benturo ubishuriki bayita mind of judgment. Hari abantu mwisi bajeje kujudginga tu, ariko je novuga yuko kwanza nta n'amajambo ofise menshi novuga kuri bene wacu abarundi. Barabonye ko ndiko ndatotezwa, barazi inyigisho zanje iyo ndi kumwe nabo ndabaha, barazi indoto zanje iyo nifuza kwishikana jewe, igihugu canje, umuryango wanje. Nkaba maze niyo myaka yose ntari nkurikirana ibiganiro byanyu, nahise muguma mubaza ivyerekeje wakihorera, nuko muri plan zacu ntago dukunda kuja kuri social media, ariko byabaye ngombwa ko tujaho kugira mpagarika abantu baguma banyitira umukunzi wanje ko ari indaya. Ntabwo ari indaya nkuko mubyibaza, ariko ibyo byose byo kuvuga umuntu ni indaya niki, niyo ya mind of judgment nakubwira. Wavuga ivyo niba ashobora kuvuga yuko ari na base, udazovuga ibindi, undavuga ibindi, ariko mu gihe uzi objectif yawe nikikuraje ishinga uguma mu murongo wawe. Atuguma mu murongo wawe, ati baramwita indaya abandi bakagirane. Ndazi ni bimwe mu bintu bikubabaza cyane kuko ufise umukunzi ukabona we ko bamwita indaya kandi uzi ko ari umukunzi wawe, ariko kubavuga ati niwe yabitwerese mu ma video cyangwa mu nyifato, ubwo d'une part ni bafise rezo. Hari ikintu cyitwa ko actinga, ndibaza ujya yakinye Yesu siwe Yesu kandi ntabwo bamwita Yesu. Yego ariko actinga mu ma video ntibice bisigura ko bigera actinga bikora. Hari umuntu ashobora gukina ahora ari zombie ariko atari zombie, tuba turika kujajinga. Kandi novuga yuko ndifuza ko no hagurukira n'agateka k'abakenyezi n'ukuri.
abakenyezi bacu bashaka babi binebwe hanyuma mu nyuma babite ko basaba amahera abahungu no umukobwa akenera gukora rero iyo umukobwa akuye amaboko mu muzi agakora ntuce umwita indaya kubera agiye gukora kuko agumye muhira akagusaba amahera uri umugabo umuvuga ko abagore basaba amahera rero tureke ibyo twuguruke imitima hanyuma umwe wese bamwubahirize mu kazi akora kuko ntabwo baba bazi impamvu agakora hari n'igihe aba ashaka kwiteza imbere cyangwa ateza imbere umuryango wiwe ateza imbere umuryango wiwe uratubwiye ingene ibintu bimeze ariko abantu benshi bariko bariyumvira ibi bintu biriko biraza mwibaza yuko ibi bintu bizogarukira ahubwo twifuza ko bigarukira ngaha hanyuma dutangure kwiyumvira nk'ubu jewe ndifuza umuntu wari we wese aho yoba ari akunda igihugu cy'u Burundi nanje nyipfuriza iterambere aze supporting ku kintu cyitwa iki ku kintu nihaye kuko iyi image yababaje benshi nk'abana bayibonye sinifuza ko abana bazokwama biyumvira ko Turo akora ivyo Turo nshaka ko bamenya ku muziki wanje ako kabaye agaciyemo kandi ni challenge y'ubuzima bavuga ngo kita kwishe kiragukomeza mu buzima ingufu naronse muri ico ni nzahe ndifuza gufata energy zanje zose niba bizofata imyaka ingana gute ndonsa abantu bamfasha niyemeze kuzunguruka Burundi bwose nigisha ku mashure umugwaruka ingene bokoresha izimbuga kuko izimbuga ni iterambere ry'abazungu ryaje ridakontrolwa byoroshe y'ikintu gisose kiba kigiye konona societe twigishanye ingene two control social media zacu ingene twovanga tradiction yacu na evolution mondiale ingene two kwirinda umugera wa sida n'ingene two kwirinda abakobwa inda batwara bakiri ku mashuri kuko si kintu two kwirengagiza abana benshi baratwara mada bari ku mashuri ndifuza yuko niba jewe byarambereye ko akarorero ndibaza ugwaruka bwo bitahura kuko ni ibintu naciyemo kandi ntifuza ko byoshikira ubundi uratubwiye inyisho vyakwigishije aho kimwe no nsano usozera kugira ngo dusige inzira amavuta bagiye ntiyagaruse video yarasohotse mwari babiri mu nyuma turabona press conference ya Nice Sky ariko wewe ntitwigeze tubona press conference muri hamwe kubera iki muri video mwari hamwe ariko umwe wese yisigura uko yoga Turo ntabwo tusha tuba mahasa ntabwo tusha tuba mahasa kandi wewe arafise uko yiyadressa ku bantu nanje ko niyadressa ku bantu ariko igikuru nuko twese twiyadresseje ku barundi bose naho tutabikoreye hamwe ariko twabibwiye bamwe kubiyumvira ko kubona mutabigiriye hamwe mwashatse ko umwe wese avuga ukwiye kugira ngo buzz marike kirekire Turo ubivuga kwiki oya ibyo bya buzz tubireke kuko nta nakamaro bigira nta nakamaro bigira kandi ndavyiyamirije nongera ndavyiyamiriza yuko ivyabaye ntago twifuza yuko biguma bibura ukogotana ahubwo sifuza ko byohera ni Ismail niyo nkuru yagize publication aravuga ati bukeye Turo araza gukora interview kandi iyo interview araza gusaba ikigongwe kandi mu vyapanzwe na Empire hacindwe zingahe bacamugira ikigongwe arafise impamvu yabivutse arafise uko yiyumvira nuko abona ibintu ariko ndibaza ko yabivuze kubera yumvise ko nza kugira ikiganiro kwa Vivance citwa Changamka Show ico kiganiro kuva ndirimba ntabwo nari bwacinjiremo bisigura ntangwe kucinjiramo kubera Vivance wewe arumva nico yiyagiriza mu mutima wiwe ntago nshase kumuvuga ko byinshi ariko mbaza kuvyerekeye twebwe nimba atari banga Ismail yo yarakwimye ibiganiro kuva akora Changamka kugishika iryo zina ntitugume turivuga ngaha iki kiganiro kiri sense abarundi kumva ivyo bashaka kumva ivyo ntavyo bashaka kumva inkuru babaje twarabonye urwandiko Empire Avenue yakwandikiye kwigukuye muri Empire wavyakiriye gute mbega hoho imbere yuko bawandikira uko rwandiko mwarayaze nabo urabasigurira ko vyabaye ntibabitahura ingorane zikiba satb yarampamagaye arambwira mwana wanje ibi vyabaye nibiki ndamusigurira hama aranyumviriza arahera umunsi umwe wa kabiri ariko umunsi wa gatatu ntivyakunze ko anyumviriza kuko
yambwiye ngo yagize inama n'umuryango wa Empire. Bamaze kugira iyo nama numva aranyandikiye arambwira ati rero ibintu birahindutse je naragerageje kukuvugira ariko nk'umuyobozi mfise abampanura n'umuryango wose twagufatiye ingingo ati hako cyafuza abandi twemeye kuguheba ubandanye ibikorwa byawe ku ruhande rwawe bikubazwe ko wewe agejegeje kumubaza mbona ntasubiye kunyishura rero ndavuga none ko ari umuvyeyi angiriye uko maybe byo bari vyiza ku muryango wose canke akaba ari vyiza kuri jewe kuko uyu muvyeyi arinza guhana nuko aba yababaye rero nta mpari mfise icyo nasabye narafukamye ndasaba imbabazi abarundi sinzi banyumvise gutakamba kwanje baraza baramfasha n'ubu nta jambo mfise nta nico mfise no bashimira nta mahera mfise nta tongo mfise ntaki nubaha kuko iyo peuple ihagurutse ikakugwanira n'Imana ibiri kukwanira kuko mfata peuple nk'Imana kuko ico peuple yemeje n'Imana iracemeza Imana iri mu bantu Imana iri mu bantu kandi nguma nsaba ababishoboye abantu baza kubona interview mumfashe musabire kuko je nta handi yanfise je ndi imfuvyi uraza ubuzima buragoye management yawe imfasha kuri ahantu mubona gufungura kwicenjinga ubu nta kintu na kimwe ndiko ndabona ndatangwe no kubona ko ubuzima bungora rero no usaba abarundi musabire imbabazi hanyuma asubire mu buzima bwanje busanzwe mu muryango hama habashinga ntaye hari abashinga ntaye maze gutuma kuri satb na Kent kugira ngo bakubabari mu muryango wacu satb barafise umuntu yubaha nawe n'umukenyezi wiwe aramutumye ntago barampisha turafise amakuru ko mu gatondo imbere yuko tubonana muri no interview hoba habaye inama muri Empire Avenue kandi nawe ari ho waruri mbega iyo nama mwayazi biki hari cyizero ufise ko bakugarukana je nari ngiye kubasaba bidakunze yuko kubera naho nagiye ntabwo nabonanye na bose nabonanye na Bere nyene arambwira ati baragiye ndamubaza ati none bubaza kuza sangapi arambwira ngo ntavyo nzi ariko nari ngiye kubaza ati kubera ama message ntako bayanyishura ngiye kubaza ati bidakunze basi ko mungarura mu muryango ndafise icizere ko nzoronka za platform zanje za zindi za ipo za zindi za Amazon za zindi zigurisha umuziki nibyo na za nani zia platform zose muzi ne belnasi yakwishuye gute yambwiye ko atariho bari sinahatevye na cin ngaruka uratubwiye ingene ibintu bimeze uratubwiye hari umuririmbyi yitwa Kirikou yanditse ati kikiza ujinga ni mureke kuzana ubuyi mu kabare uwo mwishura ikiga bro akabare nikaguma kagaruka cyane aya bisigura yavuze ngo umva ubuyi ntitubuzi mu kabare umva muzanya hatari mu gihe ntazi icyo bisigura ntacyo nabivuga ko aho kubona yavyanditse ibintu nk'ibi bibaza ko ari kubera iki kubera bishaka ariko ntarumva ko ntarimo ntabwo ndimo jewe kuko stati niyo umuntu yandika ibyo ashaka yumva bimujemo yuko hamwe vyoshika nitwinjire muri kontra cyane hamwe vyoshika ukirukanwa mbega amategeko mwasinye muri Empire arakwemerera yuko aya ma platform yagarukana narabivuze kenshi nta sinyatire twagize twafashanya nk'abavandimwe umwe afashe uwundi kugira nitwagera imbere hagize uwugwa avyura uwundi twabikora nk'umuryango ntago ivyo vyari bihari kandi nari ndavyishimiye uko nyene twari tubayeho kuko biyandi y'umuziki satb yaramfashe nka mutoyi wiwe yamfasha mu bintu byo kubaho hamwe vyoshika satb ntaho kwemerere yagagira izindi label kwiyumvira zirashobora kuvuza mukamuraganira ubunyene ntabwo nkunda gufata umwanzuro wihuse
kandi ntago mpfa kwizera abandi bantu kuko urumva yuko hari igikomere kinini nzoba mfise kuko niba papa yonta nta wundi muntu atontaye bizoca bimfata kwanza mbanze ndabe cyangwa niyizere jewe ninaza kwa Juste Gaël nkadodora ntuze mfungira imiryango ninaja kuri media kanaka nkadodora ntimuze mumfungira imiryango ariko icyo nizeye ko abarundi bemeye kumfasha nk'imfuvyi ndazi ntaho ntazoshika kuko abarundi nibwo butunzi abantu nibyo bintu rero nizera yuko mfise abo bantu bankunze batankundishijwe atabashize ko agahato kandi ntizeye ko bazona abo bantu niba bagihari niwe wamufana uwo ari we wese ahari ndibaza muzondera nkure na jewe kuko ngo imfuvyi ipfukutse akajambo kanyuma asa n'ubaza hamwe ejo twosanga ejo mu gatondo tuvyibutse inyuma y'amezi 2-6 dusanze ari buzz niki kintu ubwiye abarundi namaze kuvuga kwanza ibyo bya buzz tubireke tuko turayaga ibintu biri positive nagerageje gusigura uko bishoboka kose tubigaritse ko bica byomekana ko menga nawe ntago wantahuye umfise ko amakenga rero reka tureke ibihe bigende ahubwo nanje nasaba Imana ati umunsi yamfashije nkamenya uwo muntu zo kumva ko mfise amahoro mu mutima nike kintu ubona ko tutuvanga tutavuze muri kino kiganiro kugira ngo dusige inzira amavuta bageni yagarutse bro ndongeye gusaba imbabazi umurundi wese ahari natsitaje ndasabye ikigongwe mama wanje yaragize ingorane hypertension iramufata aravurufuro mu kanwa kubera umwana wawe abari umwana wawe naho abe kigaba abari uwawe nyine ntaho umuha araja mu bitaro biranstressa mu mutwe famille iraba desequilibre mu muryango abantu batari bwamenye ukuri kw'ibyabaye kuko sinari bwaje no ku radio basisigure bamwe barashavura kandi ndabatahura kuko bariko baradefenda societe ariko abantu nibyo bintu abantu baratahura ukuri rero ndasaba mama wanje ambabarire kandi kuko ngo ijambo ry'umuvyeyi rishika ku Mana asengera uwo muntu wese ari tayari kumfasha naho bitazomugaruka ko bizoshikire n'uruvyaro rwiwe murakoze tugushimira nizera ko n'ikindi gihe nitwa barondera mani muzo twitaba jende ngaha ndi umwana media gihe cyose munshaka ndi ku kazi asante sana yari Juste Gaël Antomai kwa kundi ahani nabwira ko beyond camera imoba ndabura ati iraba kabande kari kararengana ngaho kumukena ama publicité cyangwa ikindi kintu cyo guhayanisha murashobora kutwandikira kwizo nimero ndabwira ati Imana nikomeze umuziki w'u Burundi Imana nihangaze ibikorwa by'abana b'igihugu Imana nikomeze abamenyesha makuru ibihangano by'abarundi ndabwira ati umukama bamezagire tubandane tugira subscribe share na partage kugira ngo bino bikorwa by'abarundi bishike kure hashoboka bye bye ciao hasta la vista